penitipan kendaraannya. Kalau mobil 10.000. Jadi 50 sama kendaraan. Iya, Teh. Kita baru mulai tapi udah nanjak ya guys, ya semangat kan. Jangan lupa sarapan kalau mau naik via lorong lumut. Tadi bayarnya 50 udah sama parkir mobil ya guys. Jadi kan kita berempat tapi bayarnya cuma 2 kayak gitu. Tapi karena ya bukan diskon tapi kayak potongan harga gitu, aku juga nggak ngerti. Nanti aja ya, bye bye. Guys, kita lagi ada di lorong lumut. Ini beneran lorong guys, dan jalannya ini agak-agak kayak bambu-bambu gitu ya. Jadi kalian harus tetap hati-hati kalau ada di lorong ini. Dan kayak dia lebih lembab gitu, jadi kayak oksigennya tuh dikit. Jadi kalian harus bisa atur nafas, oke? Jalannya kayak gini guys. Ini kita belum ke pos 1 tapi udah capek ya guys. Mungkin kan kita mah jarang berolahraga gitu. Jadi buat kalian yang mau tektok-tektokan, kalian harus kayak olahraga gitu ya. Capek guys. Noh, ini rombongan aku. Nah, ini tuh informatif banget, kayak panah-panah gininya tuh banyak. Jadi kalian gak usah kayak takut, aduh kesasar gitu. Enggak guys, ini benar-benar informatif banget. Tadi bapaknya juga ngejelasinnya bagus gitu. Oke, aku capek banget. Nanti kita ketemu di nanti lagi. Oke, bye bye. Halo guys, setelah sekian lama kita baru nyampe di pos 1. Baru nyampe pos 1 tapi kayak udah hai oh ya, karena kita jarang olahraga. Ini viewnya bagus banget, nanti aku ngeliatin ke kalian. Ini kakak aku. Halo guys, finally kita nyampe di pos 2 ya. Pos 2, pos Tumang. Oh, kalian dengerin kakak aku. Kalaupun kalian gak haus, kalian harus maksain buat minum, karena dehidrasi itu terjadi ketika kita merasa tidak haus. Gitu ya guys ya, jadi jangan lupa untuk minum walaupun kan tidak haus di jalur pendakian ya. Soalnya itu yang bikin. Noh, ini yang ngomong pakai baju pink guys. Lihat. Ya aku pengen foto sendiri dong dari sini. Foto dulu. Oke guys, nanti kita lanjut lagi di trek berikutnya ya. Capek soalnya guys. Guys, kita udah sampai di pos 3. Tapi dua Luna. Udah, ini udah mulai menanjak. Siapkan energi yang banyak ya guys ya. Ini udah mulai wow. Ini mulai capek gitu. Halo guys, ini melintang ya. Jadi kita agak duduk airport ya guys ya. Panas nih. Lewat atas, lewat bawah. Aku mau lewat bawah aja guys. Kayak malam ini. Allahu Akbar. Tapi kalau ekspresinya mengkhawatirkan. Ini udah mulai nanjak gitu ya. Masya Allah. Ini benar-benar nanjak banget. Coba tuh bentar ya, bentar. Banyak-banyak bersabar. Ini benar-benar kayak wow, ini bagus banget. Jadi kayak makeupnya itu nyala gitu ya. Nah,
banget. Gila cakep banget gua. Sini kita lagi berhenti di pertengahan gitu loh. Capek guys. Ya. Guys, akhirnya kita nyampe di pos 4. Dari pos 3 ke pos 4 lumayan lama ya, terus treknya juga menanjak, jadi bener-bener melonjak banget. Ini pos 4 namanya Rempuk Galunggung. Sampai di pos 4 ya guys ya. Oke, kayak gitu. Kita masih full tim akan melakukan kembali perjalanan dari pos 4 ke pos 5. Kita ketemu di pos 5. Aku nggak akan bisa nge-vlog karena ini bener-beneran treknya menanjak, jadi kita harus hemat energi dan udara juga semakin tipis, oksigen semakin tipis. Jadi buat teman-teman yang mau mendaki ke Upasia, disarankan untuk olahraga sebelumnya dan sarapan ya. Jangan lupa bawa mineral juga. Oke guys, ketemu nanti di pos 5. Bye bye. Kita mulai capek dari pos 4 ke pos 5 guys. Kita banyak banget berhenti. Di mana ya? Bawa tisu, Bawa tisu basah. Semangat ya teman-teman. jalan kecil. Guys, akhirnya kita nyampe di pos 5. Ini namanya dari pos 5 ini adalah pos Sangkuriang. Nah, ya banyak banget pohon melintang. Terus ini dari pos 4 ke pos 5 juga lumayan jauh dan jalannya juga menanjak gitu. Nah, ini baru nyampe banget, masih istirahat dulu. Gitu tuh. Ada melintang gitu. Bener-bener menyiksa banget, atau mungkin emang kita nggak terbiasa, nggak tahu gimana. Cuman dari pos 5 menuju pos 6 ini bener-bener kayak nanjak pol-polan. Jadi kita berhenti lumayan lama sih, sekitar 5 menitan gitu, 5-10 menit deh buat minum. Ini bener-bener kayak lagi nanjak banget guys. Gue udah gak kuat, gue tuh capek banget, kayak gue bener-bener capek, kayak parah, kayak gue pengen eja, caca, pep, jerit. Dari pos 5 menuju pos 6 ini jalanannya bener-bener menanjak, capek sekali. Kan jangan masalah muka aku ya guys ya, soalnya aku juga bingung. Kalau misalkan ngeliatin tanjakan juga aku bingung gitu ya. Capek Bang Haji. Kalian tahu definisi capek yang sesungguhnya? Capek deh. Capek banget. Ini aku sama aku. Aduh, ini abang aku. Si lumayan. Atau kapan nyampenya, buset, kata gue lama banget. Guys, aku baru nyampe di pos 6. Ini nama posnya Numbuk Lesung. Pos 6 ya. Aku nggak tahu seberapa lama buat nyampe ke puncak, tapi so far ini dari pos 5 ke pos 6 I feel gak terlalu jauh ya.
Cuman ya let's see, kita langsung aja mulai, nanti ketemu lagi di puncak. See you. Dari pos 6 menuju puncak ini lama. Kalau secara estimasi waktu mungkin sekitar 30 sampai 40 menit. Jalannya sempit berbatu. Lumayan landai tapi ada juga yang menanjak. Kayak gitu. Jadi sekali lagi dari pos 6 menuju puncak itu lumayan jauh ya. Estimasinya sekitar 30 sampai 40 menit. Ketemu di puncak. Bye bye. Ya. Tetap harus semangat guys. Jangan lupa untuk bawa minum. Men, landai, aku nggak tahu estimasi waktunya untuk sampai ke puncak itu berapa lama. Cuman sejauh ini masih landai teman-teman. Kayak gitu aja, ketemu lagi di puncak. Oh guys. Udah mulai terlihat. Lanjut lagi guys. Turun ya guys ya. Jadi direkomendasikan buat teman-teman bawa trekking pole biar gak sakit lutut. Ya. Sebentar lagi nih guys, kawahnya udah mulai kelihatan. Masya Allah. Lihat guys. Tuh. Wah. Ini udah bener-bener kayak kelihatan gitu. Wah. And ignite your bones, and I will try to. Oke, di sini hari Sabtu. Kalau aku menyarankan kalau di weekend itu kalian datangnya lebih baik trekkingnya itu pagi-pagi aja. Ini aku datang jam 9, nggak terlalu ramai. Tapi ini udah mulai berdatangan, jadi diusahakan pagi-pagi ya. Terus tadi untuk pembayaran di awal, yang pagi itu satu orangnya 10.000, sama parkir 10.000, jadi 50.000 di awal untuk 4 orang. Lalu untuk di atas sekitar 40.000 untuk satu orang. Jadi kita berempat sekitar 160.000. Kayak gitu ya guys ya. Ini nggak terlalu ramai. Untuk cuacanya sendiri di sini lumayan berkabut, tapi cukup cerah juga. Gitu. Bye bye. Halo guys,
Jadi di Upas itu ada 3 spot foto. Yang pertama datang, yang di tengah ini buat camp, sama di sini yang buat angkutan perahu. Kayak gitu, ini view-nya bagus banget, langsung ke kawah. Kita lagi mau turun menuju ke Kawah Ratu. Jadi kita langsung aja ketemu di vlog selanjutnya. Bye bye. Dari patokannya tower ini buat pulang ini ke sini. Guys, jadi via Kawah Ratu ini jalannya menurun, wajib banget pakai trekking pole. Tapi ini view-nya bagus. Ayo say hello. Bagus banget guys, walaupun ini mah capek guys, beneran menurunnya itu curam banget. Jadi kalian wajib banget bawa trekking pole, oke? Jadi aku view sedikit ya. Guys, ini kita udah ada di area Tangkuban Perahu atau ada di area Kawah Ratu. Ini view kalau kita memang lewat jalur Kawah Ratu. View-nya bagus sekali. Nanti aku liatin ya view-nya. Ini Masya Allah banget. Untuk trekkingnya emang ini curam, cuman bagus. Ini